Ruáingga koumor fathire báñgonor gúijjol diba. Ruáingga koumor fathi zedún asé, edúnor báñgonor, sóiyi fathire báñgonor gúijja ibá. Ibá Dhaktor Yunus. Ibá lombor 1, Dhaktor Yunus 2 lombor. Itará zibá uggúa Moulana Toiyib sáb hoitó, ibáre yó kút goijjé dé itará, Bizafor sábore yó tobá goijjé dé itará, itará Ruáingga koumor hók nuaibólla Bormar militari sorkar loi agreement goijjé itará. Buijjó né? Ar oinno zon loi agreement goijjé. Itará zeddúr Ruáingga koumor babote fathi uçé, honíkiye modot goríbolla, bol dibolla, sáaijjo dibolla saá, beggúnore hoóñcori diyé itará. Íte uggúa lidari gorédde uggúa manúic koumor. Mastor Nurul Salam sáb hoódde ibá. Ibáye koumor lidari gorédde uggúa manúic, koumor zimmadari gorédde uggúa manúic. E manúicor hotágin hondilla deikkón, ekkalla baró na iín hotá endilla de. Uggúa maincóttun tolobor mazé guzoredde dhoilla, zehénor mazé guzoredde dhoilla, zubanottún hoódde dhoilla. Ze maincé ziyán kolobot guzore, ziyán zehénot guzore, yían zodi zuban ade goré dé, manúic íbar zubanó daras ó, manúic íbar hotá yó sáf ó, manúic íbattún ziín hotá neóle híin de asé híra juhári neóle fán neóle. Kintu ke manúicottún kolobor mazé ek dhoilla, zehénor mazé ek dhoilla, zubanor mazé arek dhoilla dé, zubanor gán boóñt diya hotá de, hétolla manúic íbattún hotá tó no neelodde. Ettór gula eçé hotá de bái boin ókkol, añárar doro goró, añárar mozbut goró. Subhánallah. Astagfirullah. Há. Are, e duniyar mazé keén dóra há deikkó na? Zehénor de kolobor yían, ziyán asé yían no hoilé, zubane zodi arekká hoódde óite gile, boóñt diya hotá hoódde óite gile, hámaká zubanor mazé sodor bodor zagói. Allah íbaggúnore buzíbolla toufik douk, e manúicúnore noóle hédayot douk, noóle hálak gorouk. Ziyánor zoriya koumor hókkun wujudor mazé aibán. Ruáingga hoóde híba fura duniyar mazé ehón ki boni giyói de? Hóraf boni giyói de. Malaysiar mazé ettór keda mamela solodde. Itará ARU mazé asé hoódde manúic no né iín. ARU loi aró miting goijjé de manúic no né. Zibá ARU banai diyé de héçe bútore Malaysiar sáin asé de no né. ARU r torfóttun zodi Malaysiar maincóre, Ruáingga gúnore edún tokolif duk fadde thaim inor mazé ekkán honíkka sual goijjé de asé né? Honíkka arz goijjé de asé né? Meérbani gorí añárar koum ekkán accá ubuz. Híyar baade añárar koumor bútore oinno koum góliyar asé, boóut disturb ókkol gorér. Te añárar koumottún ehón dec nái, wotón nái, rasta nái. Sára ke besar óigiyoi, tará ki goríbo, ki no goríbo, demakor mazé kessú tará tar gorí no farer. Manúic beggún de asé beular mazé. Hétolla e hakkana taráttun golot ódde, yíanoré tuáñra maf gorí do, añára tuáñrattú maf sai. Añára ARU r torfóttun tuáñrattú maf sai, añárar kouminoré tuáñra zulum no goijjó. E hotágine tará hoi faittó né Malaysiare? Faittó de no ni? Wallahi, itará aró eddúr fikiror mazé asé de, Ruáingga koum hoóde híinoré zaga ba zaga tará zendilla oinno oinno decór mazé zaiyóre settle ói giyé goi, oinno oinno decór de asé kard dóri félaiye, itará yó de Ruáingga koumoré héndilla sai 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 oinno oinno zagar mazé loizai loizai aró intisar gorí félaibolla itaráttun fikir híin. Ar noóile itará honódin eén hoiyé de nái, ó Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra ziín de asé baár mikká zorgói, meérbani gorí baár mikká no zaiyó. Nizor wotonot zaibólla fikir goró, nizor wotonot zaibólla kucíc goró, tuáñra hoijja no goijjó, fosad no goijjó, beggúne miliyaré ham goró. Honódin hoiyé de asé né? Itará honíkka honódin hoiyé de asé né? Bolke itarár torfóttun hotá ni olode, hóde folonare añára dhil goijjí, folonare añára de asé eén goijjí, folonare añára hótom goijjí, añára maraiyí. Wallahil azim, subhánallah. Itará ki buzé de, ki zane de, ki sés goré de, hoitó no fare. Cúddor bafe, uggúa hotá ari mesal, otto mesal, uggúa cúddor bafe zodi añár fua hóraf, añár fua maijjá hóraf, añár fua kúilla hóraf, héen hoilé te baforé ki hoibó de? Tor zonom thík nai de, hétolla híte hóraf de, hotá yían no hoibó. Yá iín koumor lidar buli hoór. Koumor lidar, koumor zimmadari goródde, itará zodi añár koum hóraf de héen hoilé, añár koumor fati asé de, iín asé folona de, dosona de, uitarlla taluk de, uitarlla taluk de héen hoilé, te itaráre hone dam dibo de? Hone dam dibo de itaráre? Ó báiyain, siyasot hoódde híin beggún mesalot. Fonná foijjí de héçe bútore bout mesal di de asé. Buijjó né? Beci beci mesal ókkol, gura gura mesal ókkol asé, ciyalor mesal, háñtir mesal, gasór mesal, kurilor mesal, hé, kurilor dañtor mesal. Mistiri ókkole mesal hoto dhoilla mesal ókkol diye, kintu se asín lowa fore de. Se asín héçe yar. Cíyalor mesal, bagor mesal no fúno? Uggúa borbak edde cúñça bake hoijja gorí óran noó, tará kinare fori zaiyóre boi táikke, cíyal de asé cíkar góloi giyé gán hoilde. Híyattún ar se asé duniyar mazé nái edde. Yá yá Arkanor zobinor mazé Ruáingga Ruáingga de asé maramari di, Ruáingga Ruáingga thélatheli diyar mazé táki goi Moge Arkan nan, añára Arkan azad gorí félai loi giyé goi. Íte añárar demakor mazé ki asé de, ki goillé de tuáñrattún? Ki goillé de? Kiyólla tuáñra hán nagane Ruáingga koumoré hodún Ruáinggar fuain, zulum háiye de manúicor fuain ókkol, kiyór maa hára félaiye, kiyór baf hára félaiye, kiyór beça hára félaiye, kiyór fuain hára félaiye, hítara Arkanor zobinor mazé hók loi bóle hátiyar diyé, tararé tuáñra háraf hoó de. Hítara tuáñrar fuain no né, tuáñrar zat no né, tuáñrar dhuwa no né, tuáñrar añçu no né, tuáñrar koum no né, tuáñra hon sóipa háraf hoór? Keén koumolla siyasot goró, tuáñra ducmoni goródde bade koumolla ki hókolla ham goródde? Honó ki hoiré faribá, añára koumolla sóiyi gorí endilla ham goijjé hoiyóre. RSO buli hoó, itarar fokké manúic asé de iín hoó. Mog loi agreement goijjí, yar age uggúa goijjílam, yar age uggúa goijjí, Mog loi yián bolo, Mog loi aró agreement gorór mazé Moge tuáñrare hók dibo né, aró tuáñra yiánoré biccác gorór. Nizor añçúr tíyai aró, nizor koumor fuain uththí de iínoré bol di aró, sáñt di aró, mari aró, dhíkka gorí aró Arkanor hók loi yiánoré tuáñra etekad biccác no gorór. Te tuáñra zetará Mogor uore de asé, acá gorí boi táikko, Moge tuáñrare hók dibo, Mog loi aró uggúa óiba, en hoi aró tuáñra bilkúl dilottún dúiyaré félai dibou. Mogottún takot bicí zetará hoór, hítara Moge tuáñrare bol dibo de, sáñt dibo de, hók dibo de, yián dilottú bilkúl félai dibou. Híyar baade Mogottún takot óiye óiye goillé yó zibá Rohingya Solidarity Force Group ARSA name asé, ibár eddók Rohingya, Mogottún bol no. Mogore bol diyaró Bormar hókumote eri dari gil gorí Mogor uggúa saida halot. Moge dhác gorí zettót Arkan yiánore añára Arkanor hókumot goijjum, zettót ki itará de matá diye Bormar hókumote. Ibá ki goillám? Itarare añára bol diyaró Rohingyare dafai bolla buli ar itarare bol dilam, itará zaga de alok gorí felar. En hoiyaré Bormar matá utai giyé goi né? Yakkán. Híyar baade zibá ARSA asé, Rohingya Solidarity Force Group, hítara Moge zendilla farar mazé lami lami aró Rohingya koumor fara fura didi, fura didi aró Rohingya koumor yián yián mari aró fara fara, fara nuksan goijjé. Héndilla ARSAr bái endilla Mog fara lami lami mari mari de asé héndilla nuksan gorí faittó. Kintu híyan duniyar honó lot kanun nai de pablik maincóre zaiyaré maron, dóron, fara fura de. Hotá no buzó? Te yá yó Bormar sorkar edde Mog bagi, itará ze kisímma koumoré zulum gorér, héndilla zulum ARSAr torfóttun nai, no gorér. Te tuáñra buzó de ARSAttú bol nai. ARSAttú bol, Mogor hédun hédun, dui dun bol asé. Ehón ARSA hoó de ibáye dui mikká, tin mikká, tin mikká fight. Foóila cúrur fight óilde koumor fight. Zin koumor siyasotdar kualar, baade dece duri duri, itarar loi uggúa fight. Itarar fight ibá bicí hora. Itarar loi uggúa fight asé, ibá bicí hora. Híyar baade Bormar military loi aró fight. Mog loi aró fight. Híya Mog bagi loi fight goré de, Bormar military loi fight goré, ibár mazé bicí bafani de hotá asé. Kiyólla goró na? Ki ehón Mog loi goijjum maramari, náki Bormar hókumot loi goijjum maramari? Arkan yián noóile Bormar hókumotor átot ói zai foribó, Mog toba ói zai foribó, ar noóile Bormar hókumotottún eri diyaré Mogor átot ói zai foribó. Baade ne na añárar kéla dicáre bóde, baade ne na kéla solibó de, baade ne otto inda añára, baade ne gorí fariyum de añára, añárar hókolla añára full load fight gorí fariyum de. Yá ehón añárattún dui mikká fight. ARSA hoó de inottún, Rohingyattún dui mikká fight. Baade Rohingya koumor siyasotdan hodún asé, iín loi dóile tin mikká fight. Etolla hoóidde óibo yián, age nizor gín nize dóroibolla kucíc gorá foribó. Baade buzí faribá de bol hattú hoddúr de yián. Bol hattú hoddúr de yián buzí faribá de. Tuáñra Mogottú bol, fólanottú bol, dosanottú bol, en hoói hoói zodi banda Rohingya koumor aib niyalai niyalai, Rohingya koumor de asé, bodnam gorí gorí táki baade no. Tuáñrar zoriya Rohingya koum torbodor ói zaibo. Tuáñra de noóiba, noóiba. Arkan azad ói zaile de tuáñra no zaiba eçe. Kiyólla tuáñra Europe country r mazé, Europe country r mazé tuáñra de asé nationality loi félai de uggwá manúic. Tuáñra óre kiyólla zaiba de Arkan zaiba, fúñçor mazé, rastar mazé. Baric óile fúñç, fúri toli doriya, hal fara foro de eçe fúñç. Eçe kiyólla zaiba de tuáñra no zaiba. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.